Nyoe lôn peugah tuan putroe nyang sambinoe ti Zulaikha, óh lheueh sujut aduen siploh ubak Yusuf nyang mulia. Lom sigala asoe nanggroe, wazir meuntroe dum sineuna. Lheueh nibak nyan bak siuroe tuan putroe neumeuhaba, neupeugah bak Aziz Meusé, "Bak lôn pike hai meukuta, meukeusut ulôn jinoe nyang jroh, peugöt rumoh keu ayahanda. Lôn meupeugöt rumoh saboh meunan nyang jroh bak lôn kira, meukeusut peugöt saboh teumpat sinoe beurab ngon istana." Bah lé sinan neuduek ayah Nabiullah nyang mulia, meuna izin nibak Doli, ulôn yue lé peugöt sigra. Teuma sabda Aziz Meusé, "Ban nyang pike nibak gata, ban nyang ingat gata sidroe, nibak lôn nyoe hana dawa, meutapeugöt meunoe bangon, deungoe lôn kheun ubak gata, miseue rumoh di Kanaan. Nyan kheueh meunan yue keurija, jeuneh nibak trieng ngon buloh, meunan taboh alat rungkha keu peurhiasan ija putéh, meunan sideh rumoh tangga, bék tapeugöt rumoh batée, miseue lagée rumoh gata, bék taboh pirak ngon intan keu peurhiasan rumoh tangga. Meunyoe lagée dum rumoh nyoe, ayah sidroe hana suka, han neutem duek meunyoe meunan, hana seunang nyang mulia." Tatkala nyan tuan putroe neuyue lé nyoe peugöt sigra, meuhôi tukang dum sinaroe, peugöt jinoe rumoh tangga lagée rumoh di Kanaan. Nyoe pih meunan yue keurija, jeuneh nibak trieng ngon buloh, meunan geuboh alat rungkha keu peurhiasan ija putéh, jroh peureuséh ta-eu rupa, yue peugöt lom saboh mihrab, peureuséh that hana tara, nyan kheueh teumpat duek ibadat, peubuet taát keu Rabbana, óh ka hasé sileungkapan, peuduek keunan nyang mulia. Nabi Yakub kalon rumoh, até mayo hana tara, sangon rumoh di Kanaan, that sukaan nyang mulia. Teuma sabda alaihi salam, "Bak lagée sang lôn eu rupa, Yusuf sidroe nyoe nyang tukang, sangat saban rumoh hamba, saban deungon rumoh di Kanaan, that sukaan neu-eu rupa, hingga teuma wahé taulan, teutab sinan nyang mulia." Deungon judo sinan sajan, sikalian hamba sahaya, uroe malam pujoe Tuhan, até seunang hana tara. Suntok sabe lam ibadat, peubuet taát keu Rabbana. Bungöng rhom ngon bungöng riwan, meusapat ngon bungöng jeumpa. Deungon tulông Rabbul Izzat, karab tamat nyoe calitra. Di timu na bintang takat, di barat na bintang kala, tacok tatueng dum ibarat. Adék sahabat tuha muda, jak lam paya pot bungöng crot, piléh nyang gét-gét boh lam ija, ayat laén ulôn seutôt, bék lagée sot kureueng gura. Angén barat that meu-u-u, angén timu meukutika, teuduek óh noe saboh laku, amma ba'du lom lôn mula. Amma ba'du, kon beurakah deungoe lôn peugah, Raja Doli Malek Rayan meuwoe kisah, neudeungoe gah ka troh Nabi, Nabi Yakub keunan sampoe, raja jinoe lé peureugi, neujak ubak Po Sam lakoe, neukheun meunoe uléh Doli, "Wahé Aziz, ulôn harab taba siat keudeh Abi. U rumoh lôn taba leugat, tueng beureukat nibak Nabi. Lôn meukeusut tueng beureukat, taba siat lôn eu pakri." Aziz meusé jaweueb pantah, "Insya Allah, wahé Doli." Neubeudôh lé teuma pantah, neujak peugah ubak Abi, ban saré troh ubak ayah, saleuem pantah laju neubri. Nabi Yakub seuôt salam, duek lé sinan rab ngon Abi. Aziz meusé lé meukalam, meunoe macam neupeugah kri, "Wahé ayah, ulôn teunyoe duek lam nanggroe Raja Doli Malek Rayan nyang po nanggroe, hana bagoe jroh that budi. Ulôn teunyoe that mulia ngon sigala meuntroe wazir, geuboh ulôn jeuet keu raja, that mulia hana sakri, seureuta geujok ngon mahkota, euncien raja keu lôn geubri. Peue nyang lôn kheun that geupatéh, hana jayéh nibak Doli, seureuta jinoe ka Islam deungon laman, wahé Abi. Lom ngon rakyat tamong rata bak agama nyang that suci. Teuma jinoe hai ayahanda, meukeusut raja nyang Johari, meureumpok deungon ayahanda keudeh sigra tapeurugi. Meunyoe beuna nibak ayah, jak talangkah ubak Doli." Nabi Yakub seuôt pantah, "Po teu Allah bandum nyang bri, bék hai aneuëk meunan haba, bandum teuka nibak Rabbi. Tuhan sidroe bri mulia, jeuet keu raja dalam neugri, seureuta neubri ngon nubuwat uléh Allah nyang that ghani. Nibak Tuhan bandum teuka, bri keu gata pangkat tinggi, bikét meunan hai aneuëk droe, bah lé jinoe tapeurugi." Yoh nyan beudôh Nabi Allah neumeulangkah ubak Doli deungon aneuëk 12 droe, sigra jinoe neupeurugi. Malek Rayan kalon yoh nyan ka troh keunan datang Nabi, neubeudôh lé laju rijang neujak eumpeueng uléh Doli. Malek Rayan beudôh leugat bri horeumat akan Nabi. Yakub kalon Raja Dolat, saleuem leugat yoh nyan neubri. Malek Rayan seuôt saleuem, seureuta deungon yue duek Nabi Raja Yudu alaihi salam bak hamparan meuceuradi, jeuneh nibak méuh peurmata, indah rupa hana sakri. Han neutem duek nyang mulia, tanyong sigra uléh Doli. "Wahé Aziz, pakon meunoe hana lagoe neuduek Nabi?" Aziz meusé lé hareuto, "Han disinoe wahé Doli, ija putéh yue leueng rijang, di ateueh nyan neuduek Abi, teuma geuleueng laju ija, neuduek lanja sinan Nabi." Duek lé bandum teuma sigra, ateueh ija jroh han sakri, Malek Rayyan pih duek leugat, duek meuhadab deungon Nabi.